Мшыбзиара шәымаз иаҳзыӡырҩуа зегьы. Ҳара иацаҳҵоит аԥсуа поезиа ацикл. Минадора Зыхәба илызку Платон Бебиа иажәеинраала «Ан» дышәзаԥхьоит Аԥсны жәлар артистка Виолетта Маан. Сара сшьам дгьыл Аԥсынтәыла еснагь иамоуп аразҟы. Уи иаҭәоу аҵеицәа згыла иргоит ахьӡ ҳаракы. Бара Нарҭаа бырҭыԥҳаҵәҟьоуп, ибхыскаауа Гәында лцәоуп, имӡакәан иаҳҳәап абраҵәҟьа, ҳаԥсуа сцена азыҳәа бшоуп. Ҳара ҳҟазара аԥсы халоит, ба банықәло беилашуа, зны агәырҩа, зны агәырӷьа рхалоит ҳара ҳахәаԥшцәа ибзыԥшуа. Рхәы-ржьы қақаӡа еиларгылан, ргәы еибафо иҟабҵоит, нас зегь ааҳәынҷа инеидкылан, ибыма аҭоурых базцоит. Бара аԥсҭазаара цқьа бныруеит, ацәгьеи абзиеи брыниахьеит, бара ажәытәи ҿатәи бдыруеит, уи бҟазараҿ иаабахьеит. Ахра дуқәагь брыдыскылоит, убас бгәашьамх џьбарахарц, бҵеицәа реиԥшҵәҟьа бгәыдыскылоит, анацәа зегь бреиҳахарц. Агәырӷьа ду сцәа-сжьы иалсны, самҽханакуеит сгәаҵа ҭәу, сара сқыҭа Кәтол хәыҷ балҵны, иахьа Аԥсны зегь бахьатәуп.